Jadi alani i borungku, begitu besar panghophopmu bani adik-adikmon, sonai ma hubani bapa dohot mama. Iboto do sonai hita borungku. Parlobe hita mangkatahon terima kasih banggal hubani Tuhan. Alani bere do ari na dear banta sadari on, boi hita ibagas malas ni uhur. Jadi hatangku hubam nang, malas ma uhurmu nang. Domma ilangkahon ho langkamu. Bujur-bujur ma ho i jabu ni simatuamu. Boru na susah do ho. Iboto ho do sonai bapa dohot mamak. Jadi alani i nang, berkat Tuhan turun hubam. Pori sonai hape hajonku lobean ni ari on. Unang ihagijangkon uhur nang. Unang ihagijangkon, harus rendah diri. Sesuaikan dirimu di keluarga Peranginangin nang ya. Ya boru, kau bukan anak yang manja. Lang boru ni na manja ho nang. Lang ongga manja ho i jabunta. Susah do lalap. Jadi alani i borungku, begitu besar panghophopmu bani adik-adikmon, sonai ma hubani bapa dohot mamak. Iboto do sonai hita borungku. Alani i, apapun cerita orang nang, ulang alani i magoluk holi uhurmu borungku. Anggo songon panorang nang, bahat do hata-hata, bahat na hurang dear. Jadi alani i nang lang pala tangihon. Horjahon ma horjamu borungku asa adong ibam. Asa boi dida-dida ho hanami bapa dohot mamak ro siganup keluarga. Jadi ibagas i borungku, bani haganupan parsahap, pangabak, palangkamu, ra do nang gati lang marosu hasoman borungku. Alani i, usahakanlah berbuat yang sebaik mungkin. Janah ho ma nangkin nang, domma iondoskon bapatuamu ro sinangtuamu Purba Tamsar. Lang mangalani i nang, lang borunami ho. Tapi pori adong parsoalan nima, perselisihan nima i keluarga nima, parlobe ma hanima ro hujai nang. Unang mintor hu jabunta, unang ma tanda tu na hinainangon. Jadi alani i borungku, pande-pande ma ho manginsugukhon dirimu i keluarga Peranginangin da nang. Na itampehon ni tulang nangkin i ba, alanami, ya malas ma uhurmu, malo marsianjuanjuan ma hanima i bagas tangga nima. Sonai hama age ulos ma i nangkin i, sai malas be ma uhur nima, panjang umur. Porlu hanima marriah-riah songon dia kekurangan-kekurangan i keluarga. Jadi tarlobi hu ho nang, pida. Unang iboan ho be sipatmu na hanjabu marbual. Perubahi, anggo ma isuba manlangkah, ya ilaksanahon ma dengan harus maradaptasi hu keluarga Peranginangin. Ai ma podangku hubam. Jadi mudah-mudahan sadariah ma hanima. Aha na ipangindohon nima, sai mudah-mudahan ibere Tuhan tongon. Amin. Mambo.